Andibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe indaba ke kaMorris osistrayika pha seqela leKaizer Chiefs. Kubonakala into yokubana ke umfana omdala lo uzoba yiplayer yokuqala ke ukuphuma pha kwiKaizer Chiefs pha ngoJanuwari, transfer window ke kaJanuwari, njengoba ke ethe wasinda kulena game. Kubonakala into yokubana ke akazuba nandawo pha kwiqela leKaizer Chiefs, ngoba ke amadoda amakhulu akhompyuthana okanye alwa nawo pha ngaphambili kwiKaizer Chiefs ke aphakamise isandla kakhulu, ngoba ke kwenza umzekelo pha ngoIgadora. uIgadora umfana omdala uthe ngena nje wabona kanti okubani unxanelwe ukustrayikela iqela leKaizer Chiefs, eshiya pha umfana ke Khanyisamayo naye ofuna uba sistrayika seKaizer Chiefs, eshiya pha uFlavio Silva kubekho uWandile Duba. Kuthiwa ke ngoku xa kujonga ke kakuhle ekusingathi ke umfana ke kaMorris akazuba nandawo pha kwiqela ke leKaizer Chiefs uba uphulaphule. Enye into ke funeka siyiqwalasele kakuhle pha ngoMorris umfana omdala, ewe ithuba bayamnikeza, kodwa umfana omdala anganzi ngendlela bekumele uba ke wenza ngayo. Singazi ke noba ke kusekho umcimbi umfana ke asabhidiswa nguwo, kodwa ke ngoku xa sinothetha inyaniso nje msulwa akunosayinwa izitrayike ezingaka kanti uMorris basaza kumsebenzisa. Nyhani ke ngenene nangenyaniso pha ngoJanuwari ngeke baza kumkhulula. Khawujonga uqwalasele nje izitrayika ke zithe zathengwa zithathu, kangangokuba uKhanyisamayo lo uzawuphindela kwiposhini yakhe le athi ayidlala ecaleni abe winga yeqela leKaizer Chiefs umfana omdala, ngoba pha ku-central striker okanye ke le nto kuthiwa yi-target man izoba ngulo mfana kaFlavio Silva. Ize xa engekho kufakwe pha uIgadora, yabona ke kufake pha uWandile Duba, izoba phi na indawo yakhe ke pha uMorris xa uqwalasela lo mcimbi ke wezi players esayinwe pha yiKaizer Chiefs. Umfana omdala ke lo kaMorris ke uthe wasinda ke kwizembe kule sizini, ngoba ke bekumele uba ke uphumile, kodwa iKaizer Chiefs ke ayasithatha ncakasana ke isigqibo sokumkhulula, yaphinda yamgcina baphulaphule. Into ethetha ukuthi umfana omdala ke akakalinikezwa ke ithuba leneleyo abonakale okanye ke athi ngoku ndiyazisindisa. Asinolibala ke laa thuba wayefakwe ngalo ngelaa xesha ke bedlala nelaa qela leStellenbosch iKaizer Chiefs. Ngaba simdlala indlala, asinolibala laa thuba, ngoba ke azange angene ngexesha kulilo pha umfana omdala. Ewe ke wafika waphosa ipenalty. Ndicinga uba ke iKaizer Chiefs ke ithi before imkhulule ke kule sizini zayo izimnikeze ithuba lokumqalisa iigames noba zimbini noba zintathu. Kubonakala into yokubana umfana umcimbi wakhe ubheka kweliphi icala, nzele azathi noba ke uphumile angakhali athi zangalinikezwa ithuba ncam. Ize nabo ke bamthandayo, ngoba iplane neplane abantu ke abayithandayo, ize nabo ke bamthandayo bangakhali bathi ke zangalinikezwa ithuba. Ize ke nemanagement nabaqeqeshi bathi xa bethatha isigqibo bangathathi isigqibo bekroka, bathathe isigqibo phezu kwento abayibonayo. Ndicinga ke ingayinto erayithi leyo ke phambi kokubana bamkhulule bake bamnikeza ithuba bamqalisa iigames ezithile. Kodwa ke asazi, ngoba iKaizer Chiefs ngoku iphezu koxinzelelo apho kufuneka iphumelele imetshi nemetshi. Mhlawumbi ke lingangabikho lo thuba lokubana ke bamnikeze xa engenzi kakuhle ejimini, ngoba bekhona iGadora belambele ufaka amanqaku, bekhona oDuba, bekhona ke oMayo, bekhona oSilva belambele ukufaka amanqaku. Naleyo ke ingangenzeki. Baphulaphuli ke ndifuna nani ke ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.